Tam ala anih ƀon Bơnơ̆m Ris, ƀon Jrô, ƀon Ngai. Kơnh geh hiu lơh proa bơsrăm. Geh tơl srah pơ ar phan pơto bơsrăm adi la lơs. Do kung la pơta asuk nus mrơh cho pô gru. Lơh bilei dơ̆ng ala oh in, kơtui tơp dơn jơh jơnau pơto bơsrăm. Mơ cho pô gru thù hưởng. Neh tơ̆n gơs dul anih weh tam wang hiu hedi. Gơs jing du thư viện dit dơ̆ng dong bơntơp nus kơnh gơboh đal srah ala oh dit in. Tiah do gơs jing la tiah tom măt lam jơh cho dơ̆ng mơ oh kơnom dit tam kơnhal Yên Lập, Phú Thọ sum 7 sơnăm rơlâu. Tam do minh geh du hiu srah gơ̆i pah bơ do 15 cây số. Kơp ơs la ala gơp pal yong srah tam hiu klơng. Gen broa tơrgum ala pô srah mơ ala cho pô gru la kuơ mang ngăn. Bol hi pal photo rơh srah dơ̆ng ala oh geh tơl srah. Mẹ oh ơs lam oh tus do. Kung bơ ala dơ̆ tus hiu bi hương đal srah. Gơs sơ̆ pô gru bơntơp nus kơnh đal srah Phương Linh neh geh is dul anih đal srah hedi tam ƀon hon. Bơ or oh minh tus do ngui kơnhal gơ̆i tơnơh do pô gru hương đơs lah. Ơn srah tam do dơ̆ng lơs đal oh kơnh đal ngăn. Dần dần khi con sưu tập xong thì nó lại nhiều như này ấy. Mình muốn lan tỏa niềm yêu sách đến các em nhỏ thì mình muốn gây dựng những cái Anh kơnh bơntơp nus kơnh đal srah tus ala oh dit gen he pal geh rơh pô srah. Oh la Đinh Thị Hàn Châu do la thư viện nus kơnh gơboh oh di bơ pô gru hương pơ. Tus tam do he pal prăp gar niam ala pô srah, alơi set, alơi ƀơ̆. Kon hoi thư viện do la thư viện nus kơnh gơboh. Bal mơ nus kơnh kơp na oh geh du tŭ srah is tam hiu bi hương. Neh mơ găm jơh nus pơdăng bơntơp nus kơnh đal srah tus ala oh dit dong ala oh git tay bal mơ ala pơta jak rơgei.